Professionalism ngaithana ram Mizoram hi mani eizawnna hna thiam tak, dik tak le entawn tlak taka thaw hi sap ṭawnga professionalism an ti hi a ni ber a. Duhthawh deuh te chuan smart taka inchei te, chet dan mawi neih te pawh an huam tir a ni. Mizote hi hemi kawnga entawn tlak lo tak kan ni fur a, hei hi kan ramin hma a sawn theih lohna leh a changkan theih lohna chhan ber pakhat chu a ni. Kan ram hruaitute hi an tih tur an tih loh aia an tih loh tur an tih a tam zawk vanga chawm hlawm titia awm reng kan nih aṭang ringawt pawh hian hemi kawng pawimawh taka entawn tlak loh tak an nih zia a lang a ni. Corruption kairualna ber kan nih rengna a, a mawhphurtu lian ber an ni. Kan kohhran hruaitute pawh an tih tur dik tak Lal Isua zirtirna zulzuia min kaihruai tur an nih laia, chutiang ti lova kan nuam tih zawng, zai thup thup, lam mup mup, thusawi vak vak lama min kalpui avanga kan nun hi lo tlahniam ta em em a ni a. Chuvanga natna ṭihbaiawm pui puiina a bawm nasat ber kan lo nih tak rengnaah hian a mawhphurtu lian ber an ni. Nun ṭha, nunna kawng zawnna lama entawn tlak an ni lo. Hun vawn dik hi a hmingin a lantir ang hian dikna nena kal kawp tlat a ni a. Ram leh hnam changkangte nihna nena kal kawp, ram leh hnam changkang lo ten an ngaihthah a ni ṭhin. Germany-ah leh Japan-ah te chuan an rail bus te chu a chhuah hun minute ngeiah a chhuak a, a thlen hun minute ngeiah a thleng ṭhin. Dikna a hlut zia leh a zahawm zia chu ram tam takin an rama zin tura German te tan visa an phut lo ringawt pawh hian a lan chian tir a ni. British te pawh an dang chuang lo va, BBC chuan an chanchin thar chu a puan hun second chiah an puang ṭan ṭhin. Keini chuan minute hnih khata bawhchhiat hi tih phung pangngaiah kan neih a ni ber a. A chang chuan lengzem hla pathum te emaw lai han sak zawm tir te tein minute 10 vel te chanchin thar an puan tlai phah chang a awm ṭhin a ni. Hetianga tih hian dikna ngaisang lo khawpa changkang lo kan nih zia a lantir bakah, zai ngaina mi kan nih vanga dikna aia zai ngaihthlak zawm kan duh zawk vang a ni tih a lantir hian kan nihna a tilang chiang a, a zahthlak lehzual a ni. Cable TV pakhatin a zan lam chanchin thar a tuk zinga an chhuah nawn ṭhin hi a mak pawl tak a ni bawk. Thawhlehni zana an thupuana vawiin chhun dar 12 an tih, a tuk nilai zing dar 8 rik hnu lawka vawiin chhun dar 12 an han tih leh mauh mai chuan awmzia a nei lo hle a ni. Zing dar 7 leh minute 35 vela hrikai enkawl lai 1609 a tih hnu lawk a, zing dar 8 leh minute 5 vela enkawl lai mi 1731 an han tih leh daih tluka mahni leh mahni inhnial kalh lehna a awm thei chuang lo vang. Chanchin thar puan huna chanchin hlui puan hi thil inhmeh a ni lo hrim hrim a ni. Mi dik, mi rinawm, mi huaisen, Reverend Thansiama kha dikna ngaisang ngai pawimawhtu tak a ni a. A humhala a kengkawh tlattu a ni ṭhin. Innei tur lo kal tlai ṭhin te kha "In va lo kal tlai ve, kan lo tihsan ṭep tawh che u sin," ti te leh fuihna awmze nei tak tak tea a zilhau zel ṭhin avang khan, eng emaw hnuah chuan a kuta innei tur te kha an kal tlai ngam lo va, a hun hma deuhin an kalin inneih chu a hun takah an ṭan thei ta ṭhin a ni. Hun danga chairman a nihnaah pawh a hun taka ṭan hi mi dik, a hun taka lo kal leh mi dik lo, lo kal tlai te thliar hranna ṭha tak a ni bawk a, a hun takah i lo ṭan ang u, a ti a, ṭan hnua lo kal tlai apiang chu mi dik lova ngaih theih an nih zel tawh avangin, khatianga a tih hre tawh chuan tihkhawmna hrim hrima kal tlai loh hi an tum tawh ṭhin a ni. Inneih hun bakah biakin inkhawm pawh a hun taka kan ṭan ṭhin ta hi Reverend Thansiama beih hram hram ṭhinna rah kan ti thei ang. Chanchin thar puangtuten hnam dang hming chu sawi loh, kan ram khaw hming leh lui hming te pawh an han lam sual nawk nawk ṭhin te hi chu a professional loh thlak tih loh rual a ni lo. An thupuan hma darkar chanve emaw te hian lo en lawk se, an hriat chian loh te chu inzawh kualna hman a awm tur a ni a. Chutiang a tih chu anmahni leh an hotute pawh hian ṭul an ti lo a ni chek ang chu. Hetianga hming lam dik loh hi a awm fo si a ni. Radio, TV leh tihkhawmna danga thupuangtu, moderator, host leh a dangten an ṭawngkam hman dik loh langsar ber chu i lo ngaithla ang, i lo sawm ang tih hi a ni a. Mizote hi a huhoa thil ti mi hawihhawm tak kan ni a, eng pawh ti dawn ila, a thuneitu ber chuan ang u a ti ṭhin. Hei hi kan ze mawi lan chhuahna tak a ni a, a hluin a pawimawh em em a ni. Thupuangtuin i lo ngaithla ang u, i lo sawm ang u a tih hian, TV thlirtu zawng zawng, radio ngaithlatute zawng zawng, tihkhawmna hmuna awm zawng zawng sawm tel tirna a ni a, a mawi a, a Mizo a ni. I lo ngaithla ang, i lo sawm ang titu chu u a tel loh avangin amah chauh a lo ni ta a. Amah chu i chu a ni bawk si lo va, ṭawngkam awmze nei miah lo a ni tihna a ni. Hemi chungchangah hian thuneihna nei ka ni lo va, a thiam ber pawl pawh ka ni hek lo. Amaherawhchu dik ngaina mi leh dik lo duh lo tu ka ni a, dik nia ka hriat chu ka ṭan tlat a, dik lo nia ka hriat chu ka do tlat ṭhin a. Chuvang chuan kan ram hruaitute dawt sawi nasat lutuk te pawh huai takin ka sawisel ṭhin a ni. Hemi chungchangah hian DDK, All India Radio, Cable TV hotute pawh open letter ka thawn tawh ṭhin a, chanchin thar puangtute pawh a mal te tein a copy ka pe ṭhin a. An tih dan hi dik zawka an hria a nih chuan a chhan min rawn hrilh tur te pawhin ka sawm ṭhin a ni. Kan sawi tak ang khian an ṭawngkam hman dik loh chu anmahni chung ena ena ngaisangtu tam tak ten an lo lak chhawn ṭhin avangin dik lo punlunna lama a bul ṭantu an ni tihna a ni a, a pawi hle a ni. I lo ngaithla ang u, i lo sawm ang u ti lova, i lo ngaithla ang, i lo sawm ang tih te hi Mizo ṭawng hman dik lohna a ni a, an hotute lamin eng vaka an ngaih loh laiin a neitu chan inchantira open letter te thawna ka beih chiam hnuah DDK, All India Radio leh Cable TV thupuangtu tam ber te chuan i lo ngaithla ang u an rawn ti ta a, hlawhtling ka intiin a lawmawm pawh ka ti khawp mai. Hetiang thil pawha an hotuten mahni thua dik lo tih dik tumna an nei lo tluk a ni hi an professional lo tih loh theih lohna a ni a, a mak tih loh rual a ni lo. Kan Assembly Speaker te hial leh puipun nikhua Chairman, Moderator, Host, pulpit kai pha chin te zingah pawh he ṭawng hman dan dik lova hmang hi a tam zawk fe an ni fo bawk. Dik lo zul zuia kan thil chin chhangchhe deuh chu zualko chungchang puan dan hi a ni. Pu Lala, kum 68, Pi Liani pasal, nula Makimi pa, Chawngbola section, Vengthlang leh Vengchhak inkar tuikhur chhaka Pu Thana in luah, Pu Thanga kawta awm chu zing dar 4 leh minute 27 khan a thi a, tih te hi veng ṭhenkhat puan dan tlangpui a ni a, a chuang tlaiin a chhangchhe khawp mai. Tunlai boruak mi 30 aia tam vuina kal phal loah phei chuan hetiang thupuan hian awmzia a nei lo lehzual a, mitthi vui tur pawimawh zual 30 vel chuan tuma hrilh ngai lovin mitthi leh a awmna chu an hre lo thei lo. Chu bakah hetiang taka awmna chipchiara sawi hian khatiang mite vantlang hriat hlawh lo an nihzia a lantir a, inhmuhsitna anga lo ngai thei pawh awm thei a ni ang. Mizote hi nihna neih duh huam huama eng nihna pawh nei tura beihpui thlak thei zel mai. Nihna nei apiangina thil tih theihna a ken chapopui taka hmang fo ṭhin kan nihzia lanchiantirtu a nih hi a zahthlakna lai a ni bawk. Hetiang thupuan chhangchhe tak, veng chhunga minister, pastor, officer liante pawhina tih dan ṭha nia ngai ni awm taka phun nawi lo taka an ngaithla fo thei hian tih dan dik lo te pawh ngaihna thiam zel turin dawh theihna thilpek an dawng fuh lu deuh a ni mai thei e. Heng aṭang ringawt pawh hian Reverend Thansiaman Mizote kan pawn lan zia chu thuk a ni a tih leh Pu HK Bawichhuakan Mizote hian lunglen leh mi tih dan lak chhawn bak hi eng emaw thiam kan neih le a lo tih tena kan khawtlang nun leh tihphung an khaikhawm chian zia chu a lang a ni. Dik aia dik lo kan la chhawng sek hi a pawi lehzual a ni. Hei hian dik aia dik lo ngaina mi kan nih zia a lantir avangin inbih chian kan mamawh zia a tilang a ni. Pawn lang reng lova kan thuk ve hun te hi a va nghahhlelh awm tawh ve le. Mizote hian rilrua ṭhan len bakah tihphunga ṭhan len pawh kan mamawh tak zet a ni e.